Jod, Aba ada. Aba. Aba. Ada. Jod, mana Aba? Katanya ada. Emang lu nanya apaan? Aba. Aba emang ada. Ah, lu Jod. Enak pisan dia udah pernah makan. Lu mah enak lu makan. Lah gua belum. Pi, Pi. Iya. Pakai batangin aja nih, Pi nih. Bisa nggak nih? Ini mah gampang hancur. Masuk dah. Iya, di kebun bawah yuk. Gua ngeliat kayak gede-gede banget pohonnya. Bagus dia itu. Kebun bawah. Iya. Yaudah yuk. Eh, pindah. Cek dulu ya, percaya dulu kali gue, di jalan nih. Ah, lu mah kayak anak bocah. Bentaran, bentaran. Ngeliatin lu mah mau mulu. Gue di jalan, bentaran. Ya udah. Gue naik ya. Iya. Jangan lama-lama, buru sore Iya, ini. lu tungguin bawah. Ah, udah. Gua duluan ah. Buru sore. Yaudah ya. Duluan, kamu nyusul. Aduh. Aduh, saya punya duit gue ini. Aduh, aduh. Saya sialan langsung hebat ini mah. Saya kepala gue kenapa ini? Tunggu berdarah. Saya ngep ini mah gua. Ah, suwe banget emang. Ya. Edah, karena si bohong lagi. Kabur ah. Jalan, Pen. Awas kuping lu. Main nabrak gua tadi. Wah, tuyul. Sialan lu. Lari-lari aja lu. Awas, Pi. Buset deh, bohong. Weh, bohong, ngapain lu lari lu? Nabrak gua bae lu. Mampus lu. Kualat kan lu sama gua. Buset. Iya. Kena bujut lagi. Jalan bener lu, Pin lu. Aduh, lapar banget lagi ya. Makan di rumah kagak ada makanan. Lauk belum mateng. Bingung dah gue nih. Ini apaan ya? Gue tadi sih ngeliat kambing makan rumput enak. Coba dah. Kali aja dah. Oh iya, ada kecap. Kecap nih, enak banget pakai kecap nih. Kita cocol dikit, anggap aja semur jengkol. Jalan lu. Siapin. Gua jegat nih anak nih. Kayaknya yang gedean enak nih. Kali ya rasanya beda. Rasa anggur. Pas banget nih. Cocol kecap. Bingung mau makan dari mana nih ya? Oh, gini ini langsung. Anggap aja kayak lalapan. Buset, gua kira lempar. Ah, buset. Gol. Taruh gol. No. Ono siapin lu, Siapa yang nyiapin? Ono. Baru nih bagus nih. Kuat ini mah. Bagus kayunya. Iya, no siapin loh. Ben aja gue jegal nih anak nih. Sakit gue. Sialan lu, Vin. Aduh. Ini gara-gara mata gue biru nih. Aduh, gua nggak sengaja itu gua. Nah, lu. Aduh, mata gua. Ini gara-gara lu nih. Congon gua nih, duh. Lihat ini biru nih. Gua apain yang enak ya? Aduh, Wah, saya kebon nih. aduh. Makan tuh. Sialan lu. Aduh. Sialan lu, gara-gara lu nih. Perut gua sampai sakit, mata gua sampai pada biru ini. Dangkalan banget memang lu. Rasain lu. Syukurin makan tuh tai. Buset. Buset. Ini mampas kebo. Sialan lu. Aduh, buset deh. Sialan lu. Gua balas dendam lu. Gua. Sialan lu. Pohon mangga, kagak usah gua menanjat-nanjat. Langsung aja gua sopet. Lu apa? Lu apa? Lu apa? Juga sepatan gua. Mantap ini mah. Kencang bener lagi. Bagus ini mah. Bojot itu. Ini bohong. Pada gol. Pada ngapa mukanya pada biru? Kayak habis berantem. Lut, pinjam gua Lut. Punya gua baru bikin. Baru jadi itu. Woi, punya gua itu.